Arrivare qua è nel tutto complicato Vediamo chi c'è qua No! Madonna! Magari si sta in fuori Non resto, non resto Vediamo chi c'è qua Aia! Vediamo! Va, sembra, te c'è la Aia! Prova malica E' vaffanculo eh, via via via, uffra Ma noi che puoi spaccare queste banchine o no? Oh, disturbanti Culo Questa non è l'arma d'arte questa Aia Ma che cazzo stai fuori? Aspetta posso mettere? Dai sbrigati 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 Ma non è vero Grazie Questa è l'arma d'arte Ma guarda dove si è incrociato questo stronzo Aia Madonna è perfuro No, no Le manine Via, via le manine Ma guarda mi son fatto ammazzare dalle manine E' successo veramente, mi hanno ucciso le manine Vabbè E' andata va bene E' andata bene uguale va